الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Я, гьал иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, хӀакъикъияб, унго-унгояб хӀинкъиялъ, вореги нужги хуге, нуж бусурбабилъун рукӀун гурого. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Я, гьал гӀадамал, нуж нужер БетӀергьанасукьа хӀинкъа, жинца нуж цо напсалдасан, Адамидасан рижарав, ва гьеб напсалдасан, Адамидасан, БетӀергьанас гьесие чӀужу ХӀаваги йижана, ва гьезда кӀияздасанго БетӀергьанас гӀемерал бихьиналги руччабиги тӀиритӀизеги гьаруна. Ва нахъеги нуж хӀинкъа, нужеца жиндалъун цоцазда жо гьарулев Аллагьасукь, ва нужеца гӀагарлъиялъулгун бухьенги хвезе туге, хӀакълъунго Аллагьги вуго кидаго нужеда тӀад хал ккурав. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Я, гьал иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа хӀакъикъияб хӀинкъиялъ. Ва нужеца абе битӀараб, хӀакъаб рагӀиги. Аллагьас нужер гӀамалал лъикӀ гьарила, ялъуни нужее лъикӀал гӀамалал гьаризе тавфикъ кьела ва нужер мунагьалги чурила. Щив чи вугонани, жив Аллагьасаги мутӀигӀлъарав, гьесул Расуласаги мутӀигӀлъарав, гьев чи вуго жив кутакалда талихӀав, гӀазабалдаса хвасарлъарав чи. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ХӀакълъунго бищунго битӀараб калам ТӀадегӀанав Аллагьасул калам хирияб Къуръан буго. Ва бищунго битӀараб нухги МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нух буго. Ва кинабниги квешабщинаб жо буго диналде тӀад жиб бижизе гьабураб бидгӀа. Ва кинабго бидгӀаги къосин буго, ва кинабго къосинги жужахӀалъул цӀада букӀине буго. ثم أما بعد, цинги хадуб, хириял диналъул вацал ва яцал, иншааллагь, нилъеца бицине буго Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дин камил гьабураблъи. Лъиениги ихтияр гьечӀеблъи диналде тӀаде щибго жо цӀикӀкӀине гьабизеги, щибго жо тӀаса бахъизеги. Аллагьас абулеб буго: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Я МухӀаммад, МухӀаммад аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хитӀаб гьабун Аллагьас абулеб буго: дуца гьезда абе, гӀадамазда, киназдаго, асхӀабзабаздаги, нилъедаги, кинавниги чиясде къиямасеб къо чӀезегӀан бугеб хитӀаб, обращение буго Аллагьасул. Дуца гьезда абе, нужее Аллагь вокьулев ватанани, нуж дида хадур рилълъаян, МухӀаммад аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, хадур рилълъаян. Гьеб мехалъ Аллагьасе нужги рокьизе руго. Ва Аллагьас нужер мунагьалги чуризе руго, рахчизе руго, хӀакълъунго Аллагьги вуго жиндица мунагьал чурулев, жив гурхӀулев. Аллагьас бихьизе гьабулеб буго нилъеда гьаб аяталда жани, нилъ МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хадур рилълъине кке. Кинабниги жо гьес гьабухъе нилъеца гьабизе кке. Диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа. Гьесса гьесие авараглъи кьун хадуб 23 соналъ гьес гьабурабщинаб жо нилъеца гьабизе кке. Аллагьасда аят рещтӀун бицунеб буго. МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуго бищунго цӀакъ жинда Аллагь лъалев чи. Аллагьас жиндие ХӀабибуллагь абун цӀар кьурав. Аллагьас гьев халкъалъухъе витӀана кинан Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколебали гӀадамазда малъизе. Кинан как базе кколе, кинан закагӀат кьезе кколе, кинан кӀал кквезе кколе, кинан хӀеж гьабизе кколе. Кинабниги жо халкъалъухъе Аллагьасул рахъалдасан рещтӀинеб кколебщинаб жо, халкъал гӀадамазухъе щвезе кколебщинаб жо, гьеб малъизе витӀарав чи вуго МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб халкъалдаса, гьаб дуниялалда вижаравщинав чиясул аварагзабазулги, расулзабазулги, гӀадамазулги бищунго жив хирияв, бищун жив Аллагьасе вокьулев, Аллагьас жив гӀадамаздаса жив тӀаса вищарав. Гьев витӀана Аллагьас нилъехъе киназухъго, дуниял гӀаламалъухъего, кинан Аллагьасе гӀибадат гьабизе кколебали нилъеда малъизе. Гьединго Аллагьас абулеб буго, гьаб дин камил гьабиялъул хӀакъалъулъ рещтӀараб аят, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хвелалде кӀиго моцӀи хадуялъ цебе Маккаялда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вугеб мехалъ рещтӀараб аят: «Ал-явма акмалту лакум динакум ва атмамту гӀалайкум нигӀмати ва радиту лакумул ислама дина». Дица нужее жакъа дир дин тӀубазе гьабунин абулеб буго Аллагьас, камил гьабунил гьеб дин. Ва дица нужее дир нигӀматалги тӀуразе гьарунин абулеб буго Аллагьас. Ва дунги рази вуго нужее дин исламлъун букӀиналда. Аллагьасда аят рещтӀана, дин камил гьабуна, кинабниги жо Аллагьасда малъана. Ва гьединго Аллагьас абулеб буго: «Я айюгьаллазина аману, атӀигӀуллагьа ва атӀигӀур расула ва улил амри минкум, фа ин таназагӀтум фи шайин, фаруддугьу илаллагьи ва расули, ин кунтум туъминуна биллагьи вал явмил ахир». Я гьал иман лъурал гӀадамалин, Аллагьасда абулеб буго: нуж мутӀигӀлъе Аллагьасеги, нуж мутӀигӀлъе Расуласеги ва нужеда гьоркьоса вищун тӀатарав амир бетӀерасеги, ва нужеда гьоркьо цо щиб букӀани жоялъул дагӀба кканани, дандеги ккун гутӀалаби, разногласие кканани, диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, нужеца гьеб жо буссине гьабеян абулеб буго Аллагьасда, Аллагьасдаги гьесул Расуласдаги, МухӀаммад аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьез кӀиязго щий гьеб жоялъул хӀакъалъулъ абулеб бугебали. Нуж ратанани, нужеца Аллагьасдаги иман лъолел, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолел гӀадамал. Щив чи ватанани, жинца Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев, гьев чиясда гьезда гьоркьоб ккараб жо буссине гьабизе ккола, гьелъул хӀакъалъулъ Аллагьас щи абулеб бугеб, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щи жо гьелъул хӀакъалъулъ абулеб бугебали. Кинабниги жо. Гьединго цоги аяталда жани абулеб буго Аллагьасда: «Ма фарратна фил китаби мин шайи». Дица гьаб тӀехьалъулъ, ай Къуръаналъулъ, щибниги жо борчӀизе биччачӀин абулеб буго Аллагьас. Кинабниги жо малъизе кколебщинаб жо, кинабниги жо дица малъанин абулеб буго Аллагьас. Аллагьасул рахъалдасан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, рещтӀун гӀадамазда гьеб кинабниги, диналъул букӀа, дуниялалъул букӀа, кинабниги малъизе кколеб, гӀадамазда лъазе кколеб жо, кинабниги жо жинца малъанин абулеб буго Аллагьас. Лъиениги ихтияр гьечӀо гьаб исламияб диналда тӀаде жо цӀикӀкӀине гьабизе, ялъуни тӀаса бахъизе. Гьаб дин буго тӀубараб камилаб жо. Гьеб тӀаде бахъараб, цӀикӀкӀине гьабураб жо, гьеб жо къосин бугин абулеб буго нилъеда. Гьеб жо нилъеца гьабигурго, гьеб жо Аллагьас нилъехъасан гьеб жо къабул гьабуларо. Щай? Щайгурелъул Аллагьас абулеб буго, Аллагьасеги мутӀигӀлъе, аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мутӀигӀлъеян. КӀиябго жо букӀине ккола цадахъа, Къуръанги хӀадисги. Нилъ Аллагьасеги мутӀигӀлъанани, аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мутӀигӀлъичӀонани, Аллагьас гьеб къабул гьабуларо. Нилъ аварагасеги мутӀигӀлъани, Аллагьасе мутӀигӀлъичӀони, гьеб мехалъги гьеб Аллагьас къабул гьабуларо. Къабуллъизе кканани кӀиго шартӀ буго. Аллагьасеги мутӀигӀлъизе ккола, аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мутӀигӀлъизе ккола. Гьеб буго цо. Цоги Аллагьас абулеб буго Къуръаналда: «فماذا بعد الحق إلا الضلال». ХӀакъаб жоялдаса хадуб къосин гурго щиб жо дил бугин абулеб буго Аллагьас. ХӀакъаб жоялдаса хадуб бугеб жо бугин къосин. ХӀакъаб жо буго Аллагьасул тӀехь Къуръанги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатги. Гьеб кӀиябго тун нахъе хутӀарабщинаб жо, гьелда данде кколаребщинаб жо, Аллагьас абулеб буго, гьеб жо бугин къосин. Къосараб нух букӀила гьеб, шайтӀаналъул, иблисалъул нух бугила. Гьедин абулеб буго Аллагьас. ГӀемерал аятал руго Аллагьас нилъеда бицараб дин камил гьабун, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ хадур рилълъине кке, Аллагьасда нилъеда кинабго малъана. Ва гьединго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда бицунеб буго нилъеда. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت. Муъминзабазул эбел, ГӀабдуллагьилги эбел, жиндаса Аллагь разилъаяй ГӀайшатица абуна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, жинда Аллагьасул салатги салам лъеяв аварагас абуна: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀинтӀаме лъикӀунан: щив чияс бахъанани гьаб жодер амруялда, гьаб диналде тӀаде жо, гьеб гьилдаса гьечӀеб, ай, Къуръан-хӀадисалъ жиб бихьизе гьабичӀеб жо, тӀаде цӀикӀкӀине гьабунани бокьар чиясда диналде жо, гьеб жо нахъ чӀванин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жо нахъ чӀвараб бугила, гьеб жо къабул гьабуларила. رواه البخاري ومسلم. Бухарилги Муслимилги тӀехьалда бугеб кӀиялго тӀаде рекъараб кьучӀаб хӀадис буго. وفي رواية لمسلم. Муслимил риваяталда буго: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чияс гӀамал гьабунани, гьесие жодер амруги гьечӀого, гьеб гьабеян, гьесда гьеб бихьизги гьабичӀого, Къуръаналъги хӀадисалъги, فهو رد, гьебги нахъ чӀвар бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КьучӀа хӀадис Муслимица бицараб. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго цоги хӀадисалда жани: «تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا كتاب الله وسنتي». Дица нужеда жаниб танин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиго жо. Нужеца гьеб кӀиябго ккунани, нуж абадил-абадиялъго нуж къосунареб, къосине гьечӀеб жо. Щиб жо? Китабуллагь, Аллагьасул тӀехь, Къуръанги, ва суннати, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатги. Абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго хӀадисалда жаниб. ХӀадис, гьадинаб магӀнаялъул хӀадис буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужера дуниялалда хвезе кватӀарав чиясда, дуниялалда гӀумру халалъарав чиясда рихьизе руго гӀемераб батӀи-батӀиял данде ккун гутӀалаби, разногласиял, чанго, жакъа къоялда жани нилъеда рихьулел ругел гӀадин, исламияб диналда жани лъугьун ругел батӀи-батӀиял рикьалаби. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Нужеца ккве дир суннатги ва дидаса хадур рачӀарал хулафау рашидин магьдийин, гьел руго Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, радияллагьу гӀангьум жамигӀан». Гьезул суннатги кквеян абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинан кквин абулеб буге? Ракьандаса гӀусаца хӀанчӀизеги хӀанчӀун, щулла гьабун борчӀун инареб куцалъ. Гьединан къвакӀун кквей нужеца дир суннатги, дидаса хадур рачӀарал хулафау рашидин, магьдииназул суннатги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жегиги хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Вореги нуж цӀуне. Сундаса? Кинабниги тӀаде бачӀарабщинаб жо. Ай, диналде тӀаде бачӀараб, цӀикӀкӀине гьабурабщинаб жоялдаса. Кинабниги гьеб, кинабниги диналде тӀаде бачӀараб жо бугила къосин, бидгӀа. Ва кинабго гьебги бугила къосараб жо, жужахӀалъул цӀадаб букӀине бугеб жо». Гьедин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеда бихьулеб бугоха, хириял диналъул вацал ва яцал, Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дин камил гьабун букӀин. Камил гьабичӀеб жо нилъеда тун гьечӀеблъи, кинабниги дуниялалъулги ахираталъулги кинабниги жо нилъеда малъараблъи. Гьанже бегьилищ, хириял диналъул вацал ва яцал, нилъеца гьеб диналде тӀаде жо цӀикӀкӀине гьабизе, ялъуни тӀаса бахъизе? Нилъеца цо васда макьилъ бихьун бугил кинали гьабе, цо васда лъицалиго абун бугин, далилги гьечӀо, Къуръан-хӀадисалсан хӀужаги гьечӀого, ракӀалде ккараб куцалъ гьеб гьабизе бегьилищ? Нилъеца гьеб гьабунани, Аллагьас гьеб къабул гьабуларо. Гьеб буго чӀалгӀадисеб, гӀададисеб жо. Нилъгоги сваказе гьарун нилъеца гьабураб, Аллагьасда гьеб къабулги гьабулареб. Гьедин буго, хириял диналъул вацал. Гьеб кколеб буго нилъгоги хӀалтӀун, нилъе хӀалтӀараб жоялъухъ нилъе мухь щвечӀеб жо, гӀададисеб гӀадад араб жо. Гьедин буго, хириял диналъул вацал. Ва гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго хӀадисалда жаниб, хӀадисалъул магӀна: жугьутӀал рикьанила 71 батӀия рикьиялде. 71 батӀия течениял рикьанила жугьутӀал. Ва христианал, насраниял рикьанила 72 батӀия течениялде. Дир уммат бикьизе бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 73 батӀия рикьиялде. Гьезул киналниги къосарал жужахӀалъе ругила, цо бугил гьезул хвасарлъараб къокъа. АсхӀабзаз цӀехолеб бугоцин, радияллагьу гӀангьум, гьел хвасарлъарал гӀадамал щалдил, я Аллагьасул Расул? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб жакъа дунги тӀада вуге, дир асхӀабзабиги тӀада руге. Гьеб жо гьабурал гӀадамал ругила хвасарлъарал гӀадамал. Къокъго абунани, Къуръанги хӀадисги кьуричӀего ккурал гӀадамал. Гьел гӀадамал ругила хвасарлъарал. Жал жодее талихӀ бугел гӀадамалин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъутӀарщинал ругила киналго къосарал. Нилъеда бихьулеб буго, хириял диналъул вацал, нилъеца далилги гьечӀогоха, хӀужаги гьечӀогоха, нилъедагоха ракӀал ккараб куцалъа гӀибадат гьабизе бегьунгутӀи. ГӀибадат гьабулеб куц нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, малъараблъи. Ва гьединго Аллагьас абулеб буго, кӀиябго жо цадахъ букӀинеб ккеялъе: «أن اشكر لي ولوالديك». Диеги шукру гьабин абулеб буго Аллагьас, дур эбел-инсуеги шукру гьабин абулеб буго Аллагьас. Аллагьасаги шукру гьабун, эбел-инсуе шукру гьабичӀони, Аллагьас гьеб къабул гьабуларо. Эбел-инсуеги шукру гьабун, Аллагьасе шукру гьабичӀони, гьебги къабул гьабуларо. КӀиябго цадахъ букӀине ккола. Аллагьасеги шукру гьабизе ккола, эбел-инсуеги шукру гьабизе ккола. Гьединан цадахъ букӀине кколеб буго, хириял диналъул вацал. Гьедин буго, Аллагьасеги мутӀигӀлъизе ккола, аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мутӀигӀлъизе ккола. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, исламияб дин битӀун бичӀчӀизе, аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьесул асхӀабзабаздаги гьеб бичӀчӀараб куцалъа, гьеб Къуръаналъул аяталзулги.